seg wasmi tefra lgira gar-aneɣ d Fransa, d tamurt n Leqbayliyen, tamurt taqbaylit tettwaḥsab d taberranit di tmurt-is. Iqbayliyen ulac d acu ur xdimen ara i wakken ad ilin d Izzayriyen, lameɛna qqaren-asen-d ar ass-a, i wakken ad tesɛum tizzayrit, ilaq ad tettum taqbaylit, ilaq ad teǧǧem taqbaylit. Ala ɣ-d-qqaren, win ur yuɣalen ara d aɛrab, mačči d azzayri. Nekni nekkat ad nili d Izzayriyen, Lezzayer tettḍeggir-aɣ-id ɣer rrif n tmurt, ma d agla nessaweḍ-d ass-a ɣer waya, ma yella win i f ara ilum bnadem, d lḥukuma, d udabu azzayri, mačči d fell-aneɣ. Nekni, aql-aɣ-id, acḥal aya nekkat, yella wi yecnan am nekkini tamurt n Lezzayer. Yella wi d-yewten ad tt-icebbeḥ, akka am nekkini, ur umineɣ ara. Lameɛna, qqaren-aɣ-id kul ass, mazal ur tessawḍem ara d Izzayriyen, ur tessawaḍem ara d Izzayriyen, alamma d asgi ara tnekrem laṣel-nwen, ad tuɣalem d Aɛraben. Ass-nni, imir-nni, ad tettwaqeblem. D nutni i ɣ-d-ittdeggiren ɣer berra, mačči nekkni. Tamurt n Lezzayer teɛya deg-neɣ, u ḥala ccer i ɣ-tessen, lxir werǧin tessin ar ass-agi nikat. Atan ad tettwalim ula d ayen yeɛnan tadamsa, neɣ yeɛnan lxedma, neɣ yeɛnan leqraya, les infrastructures, tamurt n Leqbayliyen tettwaɛgeb. Ussan-agi, wid-agi d-yekkren akkagi nikat, uccanen-agi n Ǧab Allah, neɣ ur ẓriɣ ara, at ičumar-agi nikat n Lezzayer, neɣ n FLN, i d-yewten deg-neɣ. Yiwen deg-sen yenna-k, am Ǧab Allah, yenna-k, ass-agi qebleɣ i wakken tamurt n Iqbayliyen ad tesɛu le développement, yeɛni ad as-fken idrimen i wakken ad terfed iman-is. Yesteɛref s wayagi belli tamurt n Leqbayel, tamurt taqbaylit, ǧǧan-tt i twaɣit acḥal aya. Lmeɛna-s terriḍ-id ad telḥum ar timunent tura akka. L'autonomie dayen, d lḥukuma n Lezzayer i yebɣan i wakken ad nessuter timunent deg umkan n timanit.